Ini baik banget buat kita yang lagi sakit tenggorokan, lagi mau batuk. Itu cocok banget untuk mengkonsumsi minuman ini. Hai semua, balik bareng aku. Hari ini aku mau kasih tips dan obat yang simpel banget. Tapi sebelum aku mulai videonya, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe channel aku. Hari ini aku mau kasih minuman herbal. Aku mau kasih tahu proses pembuatan minuman herbal yang simpel banget. Dia ini mampu mengobati batuk kita dan kaya banget akan vitamin. Nah, sekarang kita akan saksikan cara pembuatannya. Nah, bahan-bahannya yang pertama itu ada jahe, cabai merah besar, lemon, dan madu. Pertama-tama kita potong-potong jahenya terlebih dahulu. Ini jahenya aku pakai 2 ruas jari. Kemudian aku potong-potong cabai merah besarnya. Ini dipakai setengah batang aja, teman-teman. Kemudian kita siapkan gelas, lalu kita udah panasin air ya. Jadi kita udah siapin air mendidih terlebih dahulu. Kita masukkan semua bahannya, lalu kita tuangkan si air mendidihnya. Setelah itu kita tambahkan perasan lemon dan madunya. Lalu siap dikonsumsi. Ini dia, ini adalah si obat batuk ya teman-teman. Ini obat batuk yang simpel banget nih, pakai cabai, nggak aku saring dan masih ada di bawahnya. Coba ya, pas tenggorokan yang nggak enak. Rasanya bikin anget di tenggorokan, terus kayak waktu ditelan itu kayak lega gitu. Memang kayak kita lagi habis minum obat batuk yang rasanya mintnya strong. Nah, ini mirip banget. Serius guys, ini bikin tenggorokan plong, terus kayak mata ini tadi kayak melek gitu karena ada rasa pedesnya strong banget. Pedas antara jahe dan pedas antara cabenya ini strong banget, ngebuat tenggorokan lebih lega. Nah, minuman ini tuh kaya banget akan kandungan vitamin C. Nah, dari cabai sendiri ada vitamin C, dari lemonnya ada, lalu kandungan dari si jahenya sendiri. Ini baik banget buat kita yang lagi sakit tenggorokan, lagi mau batuk. Itu cocok banget untuk mengkonsumsi minuman ini. Apalagi ini diminum anget-anget gitu ya. Wah, enak banget, lega banget. Minuman ini tuh bisa jadi obat alternatif untuk kita yang lagi sakit batuk. Daripada kita mengkonsumsi obat dari apotik, atau ini pertolongan pertama saat kita lagi nggak enak tenggorokan, bisa dibuat di rumah. Pastinya di rumah ada cabai, terus ada jahe gitu. Ini kenapa milihnya pakai cabai merah besar? Mungkin kayak rasa pedesnya itu nggak sepedes cabai rawit ya teman-teman. Aku juga sarannya pakai cabai merah besar. Nanti kalau pakai cabai rawit malah pedesan kita, rasanya jadi beda nanti. Nah, kalian wajib cobain di rumah untuk minuman ini karena ini khasiatnya banyak banget, terus simpel untuk dibuat. Kalian wajib coba di rumah. Selamat mencoba, semoga sehat. Oke, sekian videonya. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe channel aku. Dan jangan lupa cobain minuman ini di rumah. Sampai bertemu di video selanjutnya. Bye!